Amen. Hallelujah. Tuzan tutan cu family night service a si bantukin family revival tiah kei nih cu ka hoi chim i chungkhar a ngandammi chungkhar si dingin thlacam nan chi in nan rak i timhmi a si. Thawngṭha ngaimi nih tamtak damnak luatnak nan hmu hrimhrim lai timi zumhnak ruahchannak ka nei. Cun nanmah sin i chim dingin siapa nih a von ka chawnh bakin ka thinlung a cawlcang i Bawipa a kum hnihnak ka hin ZBC Khrihfabu sin in thawk in vawleicung khuazakip sin ah a ngandammi chungkhar si ding in na ka fianter ning in thawngṭha chim ding innka na ka onpiak ca kaa lawm ka ti. An sining anmah tein an i hngalh i an zawtnak anmah tein an i theih i a tak in damnak an hmuh khawh nakhnga lam rung hruai ko tiah cucu ka theih ni sin nihin tiang tuzan tiang thla ka cammi a si. Tunai zongah kan nu zong na von chim i nan sining nan palhnak i hngalh u von ti tikah tuzan kei tu cu i hngalh u ka ti lai lo, na sining bak ka von langhter te lai. Kan dam khawhnak ding caah a hmasa bik kan zawtnak kan theih hmasa a hau. Kan sualnak kan i ngaihchih khawhnak ding caah sual i ngaihchihnak nih ding i a hmasa bik in zeidah ka sual ka palh timi i theih lo ahcun te sual ngaihchih khawh zong a si lo. Le mah caah a dammi chungkhar si ding in tutan ah kan rak i timh bantuk in tuzan thazaang kip tu nithum chungah Bawipa nih a tak in a dammi chungkhar si ding in tuzan rami siseh, online kan telpitu siseh, hi thawngṭha ngaitu vialte cungah Thiang Thlarau thar rianṭuan hram ko seh. Sile hal ka von duh eh zawnnak kong he pehtlai ti ka von chim hmasa la biahmaiṭhi phun kan khua ah a liam ciami kum ruk sin ka theih. Cu lio ah cun an fapa kum li maw si kum nga an fapa te cu motor chungah zarhpi chun pumhnak ah an philh sual. A rak i hngelh an fapa cu. A rak i hngelh i a nu zong nih a pa nih rak lak te lai tiah a ruah i a chuah hmasa an nu kha. An pa kha phone rak chawnh peng, phone chawnh biang hmai von phan tikah phone chawnh bu cun an nu kha chuak hmasa, phone chuah von di bak ah a nupi nih a fale vialte kalpi rua tiah a ruah ve i a ṭum i motor tawh cu a hrenh. Cu a fapa a rak i hngelhmi te cu an nuva in an philh ko. Ṭhal liopi si i 108 hrawng a linh cu ni ah cun von tuah hmanh zeitluk a linh lai ning maw? Cuticun an pahnih an philh in pum ko biakinn chungah cun an pum i an fapa te cu a rak ṭhang ciammam i zeitluk in dah motor chungah a rak tuar lai zia. Zapi thlacam caan phan hnu lawngah an lung a fim. An lung fim i ziah kan fapa te teh tiah anmah le anmah an i hal. A pasal nih a nupi a hal. A nupi nih a pasal a hal. Ziah na kalpi lo maw tiah a ti. Kalpi hlah a ti. Cun a nupi zong nih ziah na rapi lo maw a va a ti ve. Ka rapi, rapi hlah a ti. Cu bak cu ai kan philh ko tiah an vun zuan hnawh tikah cun an fapa te cu motor chungah a rak thi cang ti tluk in a si cang. Thlan he a angki vialte a cin dih cang. A ṭih tuk, a lau tuk nak ah amah te inn ka on a thiam lai lo i a au lai ning le cu tluk a linh lio pi ah zapi thlacam tiang van si tikah ka tuak chun i nazi pakhat dengmang salai an philh caan i sen. Mah tikah a rak thi cang ti khawh a si. An nu an pa an pahnih zeitluk in dah an lungfah lai, an ngaihchiat lai ning maw? Ala a angki cu a ti a nu nih ka chim ṭhan i tihin von sor ah hin ti hrai hnih tluk in a chuah men lai ti angki a cin dih a thlan le a ling tuk nak ah kan khua cu Garden City cu khua te a si tikah sizung nganpi a um lo. The whole town khi a khuan ningpi man ah population 30,000 hrawnghrang lawng si cu mi tlawm te umnak te khua te a si tikah sizung ṭha sibawi ṭha um lo an timi cu a rak thi rih lo an fapa te kha Le an nu le an pa santlai lo man an fapa cu an nunnak liam dengmang in a um i cu tikah an timi cu kan sizung hika kan khua cu thlop khawh si lo. Khua ngan deuh ah kalpi hau cang. Motor zong in kal a ngah ti lai lo. A thi lai. Helicopter lawnglawng in a ngah lai. A rang cem helicopter lawng kan zuanpi lo ahcun te. Helicopter man cu nazi cheu cit ah thong nga zanga rak si dollar. Holh ka let piak ka van theihnak kha si kha pawl kha. Cu tikah a pa nih chimmi cu ka fapa a dam ṭhannak ding a si ahcun zeizat ka dih zongah ka ngap ko a ti. Sign thut. Ka fapa a dam ṭhannak ding ca, a damnak ding ca, a nung ṭhannak ding ca, a damnak ding ca si ahcun zeizat a man a fak zongah kaa ngap ko. Liam dingah kaa ready ko ee tiah an nu va tein a chim ko. Nu le pa hna chim ka von duhmi cu cucu ka von langhternak a ruang cu aho cio paoh hi taksa lei ah kan zaw tikah aho cio paoh hi dam ṭhan kan duh tikah cun cu kan zawmi kan zawtpimi kan zawtnak he pehtlai in dam ṭhan kan duh tikah a herh ahcun sibawi kan kal lai. A herh ahcun surgery zong kan tuah lai. Kan khua um lo si le sizung a ṭha deuh khuadang ah kal a hau ahcun kan kal ko lai kan ti i a herh ning in dam ṭhannak ding caah a si ahcun man pek ding ah timhcia ti kan si dih ko lai ka zumh ko. Cucu taksa lei caah a si. Sile hal kan duhmi cu kan family a zaw. Nan fanu nan fapa taksa lei ka ti lo maw thlarau lei ah a ngandammi chungkhar kan si lo tiah nan vun theih asilole damnak na duh taktak ṭhan a si ahcun man pek ding ah naa ngap ve maw? Zeizat dih zongah ka fa damnak ding caah a si ahcun man pek ning ka ngap ko timi a pa nih chimh bantukin nan family cio nan nuva kar ah Khrihfabu ca kan Khrihfabu pi damnak ding ca kan family damnak ding ca kanmah nuva ka hrimhrim zongah damnak umnak ding caah man pek ding ah naa ngap maw? Are you willing to pay the price? Zeizat a dih zongah ka van ti tikah a tangka pi ka chim mi si lo. A herh ning in zei bantuk cawlcang a hau zongah a herh ning in man ka pek ko lai tiah ka family damnak ding ca i a herh ning in kai zuam ko lai tiah man pek naa timh hlan lo chung cu bia kan kamh ngam nan family a dam bal lai lo. Na Khrihfabu zong a dam bal lai lo. Cucaah aho pawl dah damnak tling an hmuh ti ahcun damnak taktak a duh i damnak ding ca i a herh ning in a cawlcangmi pawl kha damnak tling an hmuh ve. Tahchunhnak pakhat ka von char lai Bible chung bia. Kum 12 chung a zawmi nu a neimi phaisa vialte a dih cang a ti. Dam a duh caah a phaisa vialte a hmang dih cang. Cu zong cu a dam hlei rih lo ti. Dam a duh tikah ka damnak ding ca a si ahcun a ti. A phaisa vialte zong a hmang dih a dam hlei lo. Na donghnak ahcun damnak ding ca tiah hi tluk minung tampi lakah Jesuh a puan par te ka tawng ahcun ka dam lai tiah zumhnak ruahchannak a nei i cu dam a duh ruangah heh te ai pah chih ko lai ka zumh ko ai teng chih ve ko lai ka zumh. Jesuh puan par te ton khawhnak ding caah a herh ning a thazaang chuah bak ko lai ti ka zumh ko. A donghnak ahcun a tak tein aa ruahchan ning a zumh ning in man a pek ning tein Jesuh puan par cu a von tongh tikah cun a tak in a dam timi kan theih ciami konglam a si. Nang teh na family a ngandammi chungkhar si ding in man pek ding ah timhcia na si ve maw tiah hal kan duh i nangmah le nangmah zong i hal ve. Na pawng ummi kha van ka chimpiak. Man pek loin dam khawh si lo tiah van ka chimpiak ta. Man pek loin dam khawh a si lo. Cucu a tak si reality zeilei paoh te caah khan man pek hau. A man ka van tiah a tangka theng ma ka chim tumi si lo. Zeilei paoh te maw na van fian ko la a buak tla ka van chimmi kha si. Man pek loin dam khawh si lo. Taksa damnak ca zongah man pek hau, thinlung damnak ca zongah man pek hau, thlarau lei chungkhar ca zongah damnak ding ca zongah man pek hau. Zei man pawl dah a si timi, zei bantuk kan pek lai timi ka von langhter lai. Cun chungkhar a zawtertu zei bantuk aho bantuk nu le pa pawl dah an si timi kan sining cio te ko seh. Chungkhar damlonak a ruang chungkhar zawrtertu nu le pa hna ka van langhter lai list ka van tuah lai pariat hrawng maw zaangfahnak te project ah khin khoika maw ke lei ah maw or lei ah maw van ka ka piak law kan unau cun chungkhar a zawtertu nu le pa kan ti lai maw nuva ka van ti lai maw cuticun kan sining kan zoh lai a dihlak in na sa lai ka ti duhnak cu a sa lo nain kha lakah na sining na zia zong pakhat khat ah ai tel sual si ahcun e kei zong kan family a dam lonak a ruang ka Khrihfabu ah ka nunnak a dam lonak a ruang hi hi ruangah pei ka rak si ve ko hi ta tiah khan na van fian lai i cun cu damnak ding caah cun zeidah na tuah hau ve timi zong Pathian bia in thazaang kan pek lai i a donghnak ah nangmah le nangmah biachahnak na tuah hnga dingmi cu man pek na sian ve lai maw timi te hi si. So aho cio poi kut vun thlir tir selaw online ngaimi pawl zong maw nan family a ngandammi chungkhar si nan duh maw tiah cun yes kan ti dih ko lai so lo maw aho cio pawl cu ngandammi nun a ngandammi a dammi chungkhar si kan duh dih nain a dammi chungkhar si cu kan duh nain man pektu cu kan duh ti lo a puai taktakmi si. Mah ca a ngandammi chungkhar si na duh maw ka duh ti na von leh si ahcun pahnihnak question cu a herh ningin man pek na sian lai maw timi hi thukpi in rak ruah cia te timi kha langhter ka von duhmi si. Man pek loin damnak tling nan hmu kho bal lai lo. Kan Pathian zong nih a kan dawt tuk caah a fale vialte hell ram kal i thlarau lei sung ding a kan sianh lo caah a lamkip in kan dam khawhnak ding kan ṭhancho khawhnak ding caah man sung tak a simi fapa neihchun te a kan pek siang ko. Culo maw? Jesuh zong kan nunnak khamnak kan conak ding caah a nunnak dihlak bakin vailam cungah a nunnak pek in man a kan pek piak. Zeitluk in a fak zongah an damnak ding ca, nunnak an hmuhnak ding ca kan Pathian zong nih man pek ding in ai timi a tak in a pek bantukin nangmah lei kap zong in te man pek a haumi tampi um ve te ko lai. Sile a hmasa bik i chungkhar a zawtertu nu le pa phun hna ti khin kan van zoh hna lai maw? A poi lo a tlangtar kha a van lang lem lo it's okay. Okay, a cung le ka van tarmi tialmi kha a van lang lo i chungkhar a zawtertu nu le pa phun hna tiah khan ka a tlangtar ka van tial i kan projector tialmi a van bit deuh caah khan te a van lang lo a tlangtar ah chungkhar a zawtertu nu le pa phun silole nuva tiah khan list ka hngalh tawk tein ka van chuahpi lai i cu chung ihsin nan sining zeidah a si rak zoh ve u law. So chungkhar a zawtertu nu le pa phun tampi lakah pakhatnak cu thlarau lei mitcawmi nu le pa hna nih an chungkhar an zawter. Thlarau lei mitcaw nu le pa phundang kan va chim si ahcun cheukhat cu piangthar bak lomi zong an um ve. A piangthar bak lomi nu le pa nih a zeitin man hi chungkhar a damter kho lo. Cun cheukhat cu an piangthar ko nain biatak an pemh lo. Thlarau cu an nei cang, Jesuh an co cang, sihmanhsehlaw an nun biatak an pemh lo caah thlarau an mit an caw ruangah khin an nun aa thlen lo ruangah Thlarau mitcaw ti lo nu nu thlarau mitcaw cang hnu nu cun ti Jesuh chim bantukin mitcaw nih mitcaw lam a hruai ahcun khoika a tla lai? Khur chungah a tla lai ti si. Cucaah kan pastor te, kan Khrihfa upa te lawnglawng hi maw, upa hruaitu lawng hi maw, mawhchiat lengmang lai ci. Laimi hi a cawn lomi ahcun complain a thiam cem miphun kan si. Mi soisel a ṭhawng cemmi ah kan tel ko. Cawn lo ahcun ti, cawn a hau lo mi soisel ding ahcun a mak lawlaw i kan thiam tuk. Salo maw? Von zoh law kan kan miphun kan sining pawl hi. Ah, Pathian nih anih cu cutin a hmang. Cutin ti ahcun negative kan hmuh colh. Cuticun soisel colh. Kan hruaitu te, kan upa pawl, kan pastor te, annih cu an i biatak lo cu te, annih cu Pathian bia an pemh lo cu te, thlarau an don cu ta, innka an on lo cu ta tiah hruaitu cu hehchat tiah nu le pa tampi member nih kan hei soisel ngai. Nain Hruaitu mitcaw kong cu kan hei soisel i kan hei zai len i kanmah nu le pa lila tu cu kan thlarau mit a au maw au lo ti zong cu i check ti um lem ti lo ai. Na pawng ummi siaherhnak in von chimh ta, na thlarau mit au a hau ve von ti ta. Sui cu thlarau mit caw cang hnu ah cun a pal le hmaan an hngal ti lai lo, a dik maw dik lo ti cu an thleidan kho ti lo, an ruahnak ning pi bak in an kan hruai cang cu, an hruai cang. Nu le pa tampi thlarau mi a cawmi nu le pa Laimi kan tam tuk hringhran. A percentage mi ka chim kho lo, ka hngalh lo, Pathian ka si lo caah. Nang ka hngalhmi cu a tam u hi cu thlarau mit caw deuhmi nu le pa Laimi kan tam deuh timi hi ka hngalhmi hi a si. Zeitindah kan hngalh khawh timi a tanglei ka van langhter cuahmah lai, ka van fianter lai. Von zoh usilaw nu le va kong ah khin tawite ka van rel piak ta lai. Bible nar ken si ahcun Timote cakuat chungin chimmi Timote kuat khatnak a ngan a ngan pahnih relnak pariat in relnak pahra kar khi va le kong le nupi le kong ca i a van chim i Timote kuatkhatnak a ngan pahnih relnak pariat in rel hram ka rak thawk lai i pahra tiang. Timote cakuat ah hin family kong deuh hi tam nawn te chimhmi Timote nupi nu, nu le ca va le ca kan ti lai maw, cun Peter cakuat zongah khan a langhtermi um. Cun a zawmi a dam lonak kong he pehtlai in phungthluk bia chung bia zong tlawmpal kan kau lai, cun Salm chung zongah kan zohṭi hna lai maw. Timote kuatkhannak a ngan pahnih relnak pariat ah pa paohpaoh nih hmunkip ah thlacam hna seh ti ka duh. Pathian sinah i pe in thinhunnak zeihmanh um lo le bia elnak zeihmanh um loin Pathian sinah cun an kut hler hna seh ti. Pa paohpaoh nih a ti. A fiang taktak si Pathian bia. Bible chungah Pathian nih hin bia chim tikah a langhter tikah a hlei zong i chim tuk lo, ve hlei phun i maw, cun a bau phun zong i chim lo, vai ṭih cia bakin a von chim ko. Lai holh in rel zongah, Kawl holh in rel zongah, Mirang holh in rel zongah khin a fian khawh ning mi hi a tampi ko. Pa paohpaoh nih hmunkip ah thlacam seh ti a fian khawh ning cu, right? Nu paohpaoh a ti lo, Khrihfa upa a ti lo, pastor a ti lo, pa paohpaoh nih thlacam hna seh tiah Bawipa nih a kan cawnpiak. Hallelujah! Na pawng ah hin pa a ṭhu ve si ahcun van ti hnawh ta, thlacam hi nu rian lawng a si lo tiah van ti hnawh ta. Bialam phan ah nan Khrihfabu atu camp zong ka tuah bal i mino camp ca he siseh te Sunday school camp ca he ka uar tuk mi nan hruaitu nan pastor te pawl ka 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 min hmuh bangin ka van thangṭhat hna lai. Camp dang ah hin ka ka kal ah hin pastor cheukhat cu a zulh bak lomi zong an um ve. Camp dang maw khi camp cu ai dang pastor cu hruaitu cio cio ah khin cheukhat cu an kan zulh ko. An rak zulh nain Pathian bia zong ngai lo. Thla zong cam lem lo. Zei si man tuah ka thei ve lo. An luh chian chuak se khuazei khi busy ngai phun an hoi umter. Khanak in a zualmi cheukhat cu nga nan von siu sur na von chap rih cu khem ah khin. Me ka kawl ti phun khan le ma laka nan pastor pa hi cu a ka hmuh mi ah cu khuaruah pa khan ki nai te kan riak ti zan tim tiang thla a cam bak ko. Mino pawl khem tuah lio ah 2000 a voi khan rak ra lio khan sin mi kan uar bak. Mah ca hin hlawknak nganpi zong kan hmuh ve mino khem kan tuah lio ah maw siasai lo he keimah kan tuah ṭi lio ah khan thlacam nenh chih in cawnpiaknak siseh crusade siseh zeilei paoh te si thlacam nun nei le nei lo cu aa rak i dang taktak si. Thlacam an nun a neimi thla a cam lengmangmi hruaitu pastor Khrihfa upa nu le pa hi cu an fale cu an dam bak ve ko. Zakhat ah 50 hi thlacam nun a neimi family Khrihfabu cu damnak ding caah khin a ti chia cang ka chim ngam cu. Zoh peng u. Zakhat ah 50% hi cu dam hram an thok cang thlacam a neimi hi. Atu kan nih ngaihchiat simi cu thlacam kan tha thu tuk. Meeting tuah kan ṭhawng tuk khuaruahhar bak si. Nazi pali meeting kan tuah khawh, a herh si le chun ni tlak meeting kan tuah khawh. Tu lio phei cu a ruang phunphun pengtlang ram kong ah khin a hau lo ka ti lo, a hau ve ko na zan khuadei thlacam zong an tuah ngam. Cu tluk in zan khuadei meeting tuah khawhmi, chun ni tlak meeting tuah khawhmi kan pa le pawl nih hin minute 4 ma thla an cam kho lo he. An kan ti rih, thlacam hi cu le nanmah evangelist deuh pawl rian nan si a ti phun. Kannih pastor pawl kan cam kho lo ti bantukin thlacam kan nei hna lai tiah hi nubu ta bantuk ah ai ruahmi cu kan tampi right? Nan si ve maw ka hngalh lo. Thlacam thlakhat ah voikhat te tampi si lo, thlakhat voikhat te talvan tian pa a chuakmi hi cu kutdong panga man hi tling thleng khiak kho lo. Khrihfabu kip deuh an rak si pah ko. A rak chuakmi cu nu deuh lawng te kha an rak si. Nain Bible nih chimmi cu pa paohpaoh nih hmun kip ah thlacam hna seh a kan ti. Hallelujah! Hmun kip ah ti caah a biang theng lo zongah innchung zongah khoika poah khan thlacam ding si. Atu cu kannih cu a biapi cem ti khawh si. A hramthok cem damnak ding ca i thlacamnak kan nei lo tikah kan family a dam kho ti lo. Va ngiat peng u. Thlacam nun a neimi nu le pa an family cu an dam deuh ko. An fale zong an fel deuh ko. Cucaah thlacam nun nei ve cang hna usih. Thlarau mit au ve cang hna usih. Hallelujah. Cun a ti thlacam nun neimi le cun Pathian sinah i pek in a ti. Pathian sinah i pe dingah an kan duhsak piak. Khrihfabu lawngah i pe an ti lo, Pathian sinah. Ti hnawhmi cu si lo nain zapi ca ka chimmi si maw, nanmah ZBC ca theng si lo, vawlei cung huap in Laimi vialte ca khan a si. Laimi Laipa le pawl patung pawl kum 35 a cung te hui Khrihfabu ah cu kan i pe ngai nain Bawipa kan i pe lo. Ai khah deng mang alo ai lo lo maw? Khrihfabu ca cu an teimak tuk. Khrihfabu ah cu an i pe kho tuk nain thlarau lei ca Bawipa sinah cu an i pe duh bak lo. Khrihfabu ca an teimak tuk nain Bawipa caah cun an teimak bak ti lo. Phundang ka van chim si ahcun tlang rian ṭuan bantuk men in mi min hmai zoh men in a ṭuanmi kan tam tuk. Mah ca Khrihfabu pe ṭha lo ka ti duhnak si lo nain ka point cu ti Bawipa ah i pek dingah an kan cawnpiak. Bawipa ah i pek u law ti thinhunnak zeihmanh um lo le bia elnak zeihmanh um loin Pathian sin tu ah thlacam hna u sih tiah khan ti. Tawite ka von ten ta lai pa le vialte nu le vialte hna thinhunnak hi zeitluk in dah a chia timi na hngalh ciami si nain ka von langhter ta lai. Thinhun in bia na chim i na zai ahcun nan fale nih upat an pekmi na sung lai. Thin a sum khawh lomi paohpaoh cu nangmah lila na sum peng lai. Thinhunnak nih nan sung hnga dingmi pakhatnak Pathian thluachuahnak nan sung te lai. Pahnihnak mi upatnak nan sung te lai. Pathumnak mi nih an dawtmi nan sung lai. Mi nih an tlaihchanmi mi ka van ti tiah na fale ca hrimhrim ah tlawmpal ah number palinak a rak i tel te la ka ṭialmi ah khan. Cucaah thinhunnak zeihmanh um loin bia elnak um loin Pathian sin tu ah i pe u law thlacam hna seh tiah nan kut kha hler u tiah pale ca a kan cawnpiak. Nain kan thlarau mi a van caw ve tikah cun kan duhning paoh kan um cang. Cun nu le hna zong a ti. Nu zong a za tawk le aa dawh tawk in i thuam hna seh ti ka duh. A za tawk in nan i ṭap ahcun za ko tinak kha si ko. Cun ti an sam kha a hlei in a hluat in i tom hna hlah seh. Sui hlawn le lungvar hlawn le hnipuan man sang tuk tuk in i ṭamh tuk hna hlah seh a ti. Ka von relmi le Bible chungah a ṭialmi le atu lio i ramthumnak phanmi Lainu pawl kan zia cu ai kalh bak in ka theih ko rai. Aho ti hnawh ka si loin a tlangpi in a buak tlang a va zoh. Atu Lainu pawl zong hi Laitlang i ai biatakmi thlacam lengmangmi zong US an phan, Australia an phan, ramthumnak an phan i chunglei tu i ṭamh ti loin lenglei lawng te an i ṭamh cang. An sam an ti che, an mittlang an ti che, an hmai an ti che, face care, skin care, mittlang care ti, a donghnak ah na thlarau na care ti lo. Salo maw? Na pawng ummi nu kha van ti hnawh ta. Skin care nakin thlarau care a biapi deuh van ti ta. Si cu a herh lo si lo maw? A hau lo a ti lo Bible zong ah fiang te Bawipa an lak ni a za tawk in a ti. A za tawk in nan i ṭam ah a za ko ti. Atu kan nih cu a za tawk timi biafang kan lonh cang. A luan cang. A luan bak in a luan cang. Von zo law nu le hna thli ten vale vialte na ka van chim nan nu nih hin a ni puan ca le a sui ṭhi ca le a sam ca le a thilri ca a cawkmi a hmangmi tangka i von tuak selaw Laitlang khuate a ningpi in kum kha an cawm kho men lai. Kan hmang tuk cang ka ti duhnak, right? Cu zong cu a za hlei rih lo atu tiangah kan lenglei lawng te kan buai tuknak ah kan chung lei kanmah pumpak ca siseh kan family ca kan tlolh cang. Na mui cu, na vun cu, na hmai cu, na sam cu, na hnipuan cu a rak i dawh ko e a hmaan. Nain na chunglei kha a zohchia chin cang. Na zia a rak chia chinchin cang. Na thin a tawi cang. Na zai a tam cang. Cun na family kha a rawkral cang hin na hngalh maw? Mah ca a za tawk in a ti. Lenglei nakin, hnipuan nakin, sam nakin, skin care nakin, sui le ngun man sang tukpi nakin Pathian lei tu ah i zuam hna i zuam hna seh tiah Bawipa nih kan cawnpiak ko. Biaknak a ṭanmi nu nih an tuah tawn bantukin ziaza ṭha tu in i thuam hna seh ti. Hallelujah. A von fian khawh ning cu biaknak a ṭanmi nu, biatak a ṭanmi nu, Pathian a tlaichanmi nu nih hin an tuah tawn bantukin ziaza ṭha tu in i thuam hna seh a ti. El um lomi thil pakhat cu zeitluk in a hnipuan dawhdawh, a hnipuan ṭhaṭha, sui le ṭhi diamond pin ai oih len zongah a zia chiami Lainu cu a ṭhi nan ci hlem lo. Salo maw? A hau sumana mithlam ah cuan lai ci. Na kong ko chim ka ti mi si. Zeitluk in hnipuan dawh ai hruk len zongah, zeitluk in motor ṭha pi ai cit len zongah khin a ṭhi nan ci bak ve lo. A zai tam lengmang mi a zia chiami pawl cu zei ah nan rel ve lo. Silo maw? A tak in a ton ko lai cu cu. Anmah lawng silo, nang zong na si ve. Na lenglei zeitluk nai dawh zongah na thil thuam, na innpi, na ṭhutdan, na TV zeitluk in a rak i dawh man fak nan cawk zongah khan na family a rawkral i nan fale a dam lo ahcun, nan chungkhar ngandammi family salo ahcun ahohmanh nih ṭhin an ci hlei lo. Nai dawhnak taktak cu na hnipuan le na inn ah salo, na chunglei nunzia ah khan a si. Hallelujah! Cucu Bawipa nih an kan duhsak piakmi cu si. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Mah ca hi minung tam deuh cu kan thlarau mi a van caw tikah an caw tikah khin lenglei tu an i ṭap maw i chunglei tu an i ṭap ti lo ai. An lenglei cu a rak i dawh chin nain an chunglei cu a chia chinchin cang. Thlarau mit a cawmi nu le pa nih family an zawter, fale an zawter. Lenglei lawngte a ṭapmi nu le nu siseh pa siseh fale an zawter ko. Hlan lio ah cun ka rak ti tawnmi cu patung pawl hi khi an mit a ram tuk an ti maw si tlangval thiam tuk ti maw si lai holh in ka biafang hmang me van palh zong si kho men patung si cang hnu zongah tlangval um i ummi pawl nungak zo a duh tukmi patung pawl khi ka rak ti lengmang i pa patung lawngte pa lawngte hlah maw tiah ka rak ruah i nikum isin thok in khual ka von tlawng ka von tlawng ka von tlawng i keimah ka chim mi si lo maw? Nanmah nu le nu pawl nih an chimmi si. An von i ti a donghnak ah cun nutung pawl zong Lai nu pawl zong tlangval mit au mi lawng te an si cang ti. Pa mit au, pa mit rem tiah khan a kan ti le ka khuaruahhar. A si bal lo cu zei si lai lo le von zoh ta sia pa ti. An Facebook khawng zongah anmah pakhat te lawng nungak bantukin an profile zong hmanthlak an i chiah ti. Ti bantuk pawl maw? Anmah le anmah an i ceih zongah an mit au zong hi pa mit au. Pa lawng hlah maw rak si tiah hin nutung pawl zong cu nungak ai thiam tirmi kan tam tuk cang. Na pong ṭhumi nutung kha von ti hnawh ta nungak na si ti lo von ti ta. Si cu cheukhat Lai nutung pawl cu nungak nak man a zualmi an tam. A tak in ka hmuh cangmi pawl ka ti bia si. Nan dihlak cu salah e. Cheukhat ka ti bia si. Nungak nak man in ai zual i a pum ai kher ve ning le exercise ai ti gym a kal lengmang ei le din zong a man fak fak healthy food a ti ni puan zong ah khan a bari langnak ding ca khan ai ti le amah le amah leng le ṭam mawi tuk nak ah khan a family a tolh dih cang. Ṭihnung taktak mi a si. Cucaah thlarau mi cawmi nu le pa cu chungkhar an zawter. Na si ve sual na hnga lo caah Bawipa nih fian in pe ko seh. Kha bantukin na rak si sual a si ahcun lenglei lo a ṭam mawimi na rak si sual ahcun tuzan in na caah i ngaihchih zan a si. Tuzan in na caah nun thlen zan cu a si. Hallelujah! Pakhatnak thlarau mi cawm in family an zawter. Pahnihnak cawnpiak zia a thiam lomi nu le pa nih chungkhar an zawter. Silole dawt zia a thiam lomi nu le pa nih chungkhar an zawtter ve. Cucu kan tel cio ko lai tiah keimah zong kaa tel kan nuva zong kan tel ko. Ahman aho cio paoh hi thiam cia in chuahmi kan um lo. Kan chim boihra bantuk in ti thiam cia in hngalh cia in a chuahmi kan um lo i sihmanhsehlaw problem te tlawmpal kan van langhter te lai. Kan thiam lo caah khan cawnpiak zia kan thiam lo caah le dawt zia kan thiam lo nak nih kan dawt ko bu ah ṭha seh fel seh ti kan duh ko bu ah khan a chim zia a hruai zia kan thiam lo ruangah hin kan fale nih a kan huat chinchin si lo maw? Nu le va kar zongah i pehtlaihnak maw i tlaihchannak a tlawm chinchin i ṭhatnak bia kan chim dawtnak bia kan chim tiah kan zai le lam van chuak tikah kan aw cawi ning zong in siseh kan tuahsernak zong siseh mah ca fak tuk in kan cawn haumi kha a si. Ma cu he pehtlai in tim cheukhat cu zei ruangah dah cawnpiak zia an thiam lo i dawh zia an thiam lo tiah a pathumnak ah ka van hmuh khawhmi cu cawn aa timh lo ruangah khan a si. Kan thiam lo ti men khan kan dihter. Kei cu maw fale chimhrin piak ka thiam lo, cawnpiak kan thiam kan ti a hmaan ko kan thiam cio lo. Kan thiam lo ca pei kan thiamnak ding ca cawn a haumi si cu. Mah ca tuan ka chimh tuan ka chimhmi si. Dam na duh ahcun man pek na sian lai maw? Cu man pek a ti tikah khan um sawhsawh in a ngah lo. Rian te von ṭuan, phone te von tuai, luklak le inn phan le cangkan meh te von chum, rawl te von ei, von i manh le cangkan sofa cungah von ṭhut, shopping te hoi kal luklak men i cuticun thadam tuk men in na ṭhangcho bal lai lo. Family hruaizia thiam na duh ahcun simple ka van chim lai, thlacam in hal hau. Bawipa, fimnak ka pek tiah hal. An pek hrimhrim lai. Jem pakhat relnak panga paruk ah, Jem a ngan pakhat relnak panga paruk ah fimnak ka bau tiah aa hngalhmi nih cun ti zeizong vialte siang ngai a pektu Pathian sinah thla cam hna seh ti. Thla a cammi nih cun fimnak ka bau tiah thla a cammi cu Bawipa nih a pek bak ve. Nihin ni ah Bawipa sinah fimnak ka hal i ka hrut chin timi an um bal lo. A takte Pathian nih a pek ve. Cucu tette ka hmuhmi a si. 2015 tiang hi mino cawnpiak zia ka thiam lo. Mino khem zong hruai zia ka thiam lo. Mino he hawikom zia ka thiam lo. Khrihfabu cawlcang zia zong ka thiam lo. Family dawt zia zong ka thiam lo. Ka thiam lo ka sining kaa hngalh. Bawipa, hitin ning ka si kho lai lo. Na rian le ka ṭuan cang fawn. Hitin yan cun Bawipa na sunparnak ka langhter kho bal lai lo. Khrihfabu ka damter kho bal lai lo. Ka family nangmah duhning chungkhar vanram ka ser kho lai lo. Fimnak ka bau. Bawipa fimnak ka pek. Nupi le dawt zia thiamnak fimnak ka pek. Fale dawt zia thiamnak fimnak ka pek. Mino he hawikom zia thiamnak fimnak ka pek ka ti. Khrihfabu hruai zia, na rian ṭuan zia thiamnak fimnak ka pek ka ti. Caan man zia thiamnak fimnak ka pek. Chawva man zia thiamnak fimnak ka pek tiah ka hal. Nangmah hngalh chinchinnak fimnak ka pek ka ti. A tam tuk hal dingmi. Hal ve cio nu le pa hna. Na hal ahcun Bawipa nih siang ngai ah kan pek caah an pek hrimhrim lai. Cucaah family dam a duhmi nu le pa paohpaoh nih damnak lam fimnak Bawipa sinah hal u. Pakhatnak thlacam in hal khawh a si. Pahnihnak a bia relnak thawngin hal khawh a si. A bia na rel deuhdeuh ahcun na fim chinchin lai. Zeicah? Pathian duhnak le Pathian fimnak cu Pathian bia chungah a um. Hallelujah! Cucaah cu Pathian bia na rel deuhdeuh, na cawn deuhdeuh ahcun Pathian duhnak na hngalh lai i Pathian fimnak naa chap chin lai i donghnak ahcun nan family nan fale cawnpiak zia nan thiam lai. Nu le va zong dawt zia nan thiam chin lai, na fim chinchin te lai. Thlarau kha nun timi hi um sawsawh in um ah khan a rak khahmi a si lo. A bia thawng in Pathian bia in a kal hlanmi nun ah Bawipa nih thlarau in a khahter. Cun thlarau mi fa hna nih an ṭialmi cauk ṭhaṭha hna zong rel u. Thawngṭha atu ahcun Kawl holh, Lai holh, Mirang na duhmi holh in online ah ngai ding a tam tuk cang si lo maw? Ngai u, na chap ṭhimṭhim lai. Cawn i tim u tiah ka von langhter duhmi a si. Nihin ni tiang i na hngalh lonak a ruang cu cawn pei nan i timh lo cu. Mah caah dam na duh taktak maw? Na family chungkhar a dammi si na duh maw? Na duh ahcun man pek a hau te lai tiah tuan ka chim bantuk in cawn nai tim lo ahcun nangmah kel pek in a si te lai. Cun chungkhar a zaw a zawtertu a ruang pali na ka van chim ṭhan lai. Cheukhat cu an cawn i an theih pah ko nain an theihmi Pathian duhnak lam kha thlen an i tim lo. Lam an theih ko mu. Bawipa duhnak zeidah a si? Ka fale zeitin ka hruai lai? Zeitin ka nupi ka dawt lai? Zeitin ka chungkhar ka cawlcang lai timi an theih ko nain an theihmi Pathian bia ningin thlen an i tim lo. Tete in ka von chim ning si ahcun Laimi hi thawngṭha kan ngai ah hin ka zoh tawn ke ka von hmuh tawn mi cu ai siapa tu zan na chimmi cu a ṭha tuk ai tha ka lak tuk e a ṭha tuk ah ti an ti ko kai lawm hlei lo. A ṭha tuk tinak men a kan dihter. A si bak ko Bawipa duhnak cu hu hihi a si ca tuzan i sin thok in cun a bia ningin thlen ve cang ning tiah nun thlen ding tiang in thawngṭha a ngaimi kan tlawm tuk rih. Ngaih sawhsawh in kan ngai. Kan ra kan ṭhu kan ngai, nihchuah kan chim si kan hei ni, khuaruah kan chim si kan chim si oh sumo amak tuk e. Biathli biathluk a von phuan si ai amak tuk Pathian a hmang tuk ti men in kanmah tu cu thlen dingah kan i tim ti lo. Knowledge men kan i karh. Nunzia aa thlen lo. Cucaah tuzan i sin thawk in na chan chung vialte ca biacah ta kan duh ko le ka nau hna. Pathian bia na theih tikah, lam ṭha na theih tikah, damnak lam, ṭhanchonak lam, teinak lam na hngalh tikah, a si maw e a ṭha tuk ti men in ngai sawh ti hlah. Nun a takin thlen ve cang. Hallelujah! Tunai ah simple ka van lang te kha nu hna pawl nan leng lei lo kha ṭam tuk ti hlah chunglei ṭam deuh ko tiah ta van ti tikah aw ei law ti men in si loin siseh tuzan sin thawk in keimah hrimhrim in lenglei nakin ka chunglei ka van focus ve cang ning tiah khan nun thlennak tiangin Pathian bia lak ve cang hna usih. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Le mah caah cheukhat chungkhar an dam lonak a ruang, cheukhat Khrihfabu an dam khawh lonak a ruang cu Pathian bia zeitluk in an theih zong ah thlen an i tim lo. Thlen ai naa timh hlan lo chung cu na dam kho bal lai lo. Mah ca ka nolh ṭhan lai. Dam na duh maw? A laksa lai lo, man pek hau te lai. Naa thlen lo ahcun na dam taktak lai lo. Bawipa nih fiannak in pek ko seh. Thlen kan cu tuk cang si lo maw? Kan zulh ning, kan ruah ning, kan nun ning, kan kal hlan ning thlen kan cu tuk cang. Na pawng ummi kha siaherhnak in von chim ta. Thlen na cu tuk cang tiah von ti ta. Thlen na cu tuk cang, thlen ve cang hna usih. Hallelujah! Laimi thlen kan cu taktak cang dak aw. Cun chungkhar a zawtirtu panganak cu hihi a si. A tha thumi nu le pa. Tunai ai pehtlai ṭhiamṭhiam. Thlacampi ding si nan theih ko. Chungkhar Bible relpi ding si nan theih ko. Na theih nain na tha thu tuk. Na pawng ummi von ti hnawh ta nangmah ko an ceih hi von ti ta. Laimi hi a mak tuk kan theih lo si lo kan theihmi hi a za tawk i tam ngai cang ko. Zeicahtiah kum fatin te crusade kan tuah, zarh fatin te kan i pum lengmang, online zong in thawngṭha kan ngai lengmang. Kan theihmi vialte hi a tak in thathut lo tein tuah seh law chungkha vanram kan co dih lai. Nain kan nih pawl cu a pio tama lawng kan tam. A tak in tuahmi kan tlawm tuk. Kan tha a thu tuk thlarau le ka ti bia si. Family ca kan tha thu. Pa le paw zong thlacam kan tha thu. Salo maw? Bible rel kan tha thu. Ka tel ve ko cu lakah. Nan tel cio ko lai ka zumh ko. Mah caah na tha a thut chung cu na family a dam bal lai lo timi tuzan ah na thei ciami ka von langhter duhmi a si. Tha thu ti hna lo usih. Hallelujah! Teimak tein ṭuan cang hna usih. Hiti ka von chim lai. Thadam tukin dam khawh a si lo. Thadam tukin ṭhancho khawh a si lo. Thadam tukin teinak na hmu bal lai lo. Aa zuammi lawng, aa teimakmi lawnglawng nih hin a tak tein Bawipa sunparnak an langhter i teinak an hmuh. Cucaah ve Bible chungah hin teimak tein zuam u, tuah u tiah tuah u u u u tiin a dongmi hi cu nangmah leikap in tuah ding hi a si. Cucaah nu le pa cheukhat family a zawtternak a ruang cu an theih ko bu ah an tha a thu tuk ruangah hi an dam lonak panganak ka von hngalhmi si. Paruknak chungkhar a zawtertu a ruang cu hitin seh mu. Paruknak cu fale hrut lakin sit a hmangmi nu le pa. Phundang a chim si ahcun a zai taktakmi a zai tukmi nu le pa. An ti tawnmi nan thei ko lai. Laimi cu sik lawng kan thiam. Soisel lawng, mi thangchiat lawng kan thiam. Thapek le cawnpiak kan thiam lo. Negative lawng te kan zoh. Positive zoh hi kan tlawm tuk. Na fale hi a taktak ahcun a hrut tukmi an si lo dakaw. A hlei ram thumnak a ṭhangmi pawl cu anmah le tuk tein an fim ngai cu. Khua an ruat kho tuk. Kanmah nakin Laitlang a ṭhangmi nakin an fim deuh. Zeicahtiah an ei le din a thaw, an cawnpiak ning a ṭha. Sianginn in ṭha tak te cawnpiakmi kha inn chungah an rak phan tikah nang nih hin zainak le awhrang in na rak chawnh lengmang nak nih hin na fa kha na hrut ti lehlam cu na hrutter chinchin ka ti duhnak. Von zo law nangmah ten family kan i dang cio caah khan nanmah le family cio von ruah hmanh. Nan family chungah bia dawh bia ṭha bia nem in na chim caan maw a tam deuh salau le awhrang deuh nawn in le zai deuh in maw sik deuh mi bia maw chim a tam deuh timi cuai von thlai nangmah te. Nu hi cu chim hau lo tein zakhat ah 70 Lai nu hi cu awhrang deuh zai deuh sik deuh hi an tam. Mah ca ka van chim duhmi hi a har cu a har ve ko, zai lo ṭha ve lo caan tampi um ve ko nain kan chim lai nu le vialte hna, na zainak nih damnak chuahter kho bal lai lo. A zual lehlam na zualter lai. Na zai deuhdeuh ah na fale nih an tlaihchan lo deuhdeuh te lai. Na sik deuhdeuh ah na fale nih an in hlat deuhdeuh te lai an thinlung ram ah. Mah ca pe cheukhat kan fale cu kum tling ni bak i a bawh bak i an bawh cang. Zei ruangah? Innchung um a nuam ti lo. Ka nu nih ka pa nih zeitik hmanh ah lawmh bia kan chim bal lo. Na fel na ṭha tiah a kan thangṭhat bal lo. Soisel thangchiat kutdong zawh sik le zai te nifatin tein a ti peng. Inn ṭin lai ding a duh lomi kan nau le an tam pe. Tette an khan cang. Ka zaangfah khawh ning. Sianginn ah an i nuam. Sunday school ah an i nuam. An hawikom le an i tonnak ah khemkainak ah an i nuam tuk. Inn chungah an i nuam ti lo. Mah ca hi cheukhat fale cu a nu le pa kha a hrial bak an hrial cang cu. An khaan chung an hrial, a nu coka um seh, ani kha innpi ah kal, a pa innpi ah ra seh, ani kha inn ah khan ah kal. Inn chung bak ah ai hrial cangmi zei ruangah a herh lo in kan zai tuk ruangah cucaah pe tuan deuh kan von relmi kha thinhunnak le bia elnak um lo in zai lo te i Pathian ah pum i pek u law thlacam ding in Bawipa nih kan cawnpiakmi si. Cucaah na family damter na duh ahcun na zaimi zong na sum hau te lai. Na thin a hun zongah nai sum a hau caan tampi um te ko lai. Damnak ding caah a si. Jeim a ngan pali chungah ai pahnih chungah chimmi cu thinhunnak nih Pathian tinhmi a chuahpi kho lo te. Thinhunnak nih hin Pathian tinhpiakmi thluachuahnak a chuahpi kho lo. Tuan deuh ka chim ko. Na thinhun deuhdeuh, na zai tam deuhdeuh le number one, Pathian thluachuah na sung lai. Number two, na fale nih an tlaihchanmi na sung lai. Number three, na fale nih an dawt ti lo. Upat an pekmi na sung te lai. Cucaah dam na duh ahcun nai sum a hau ko. A fawi maw ti ahcun fawi hlah eh, fawi hlah. Kei zong a voi tampi ka ton ve a tak tein kan fale kan nupi le kan family kar ah ka ti bia si maw. Cucaah Lainu tampi Laipa tampi chungkhar an zawttirnak a ruang cu te an zai tam tuk ruangah khin a si. Nu le va vialte hna na si sual ve maw? Tuzan hi na si sual a si ahcun tuzan hi na caah thluachuah zan a si. Nun remnak caah Bawipa nih an hngalhtermi si caah zai ti hna hlah u sih. Hallelujah. Na pawng ummi kha van chim ta zai ti hna hlah u sih tiah. Paruknak cucu a si. Cun chungkhar zawtertu a ruang pasarihnak ka hngalhmi cu hitihin a si. Pasarihnak Pathian le family nakin thil dang tu biapi biapi ah sorry ka tial sual thil dang tu biapi ah chiahmi nu le pa si tling lo nawn ka van tial sual ka ngaithiam u. Pathian le family nakin thil dang tu biapi ah aa chiahmi nu le pa usa pe pekmi a palhmi mu cheukhat nu le pa hi von zo law ta chonnak te von fiannak ding ca kha simple te si kha kha nu nak ka von char ta lai family ah Family ah dum nan tuah pah, inn thian zong nan a herh, rawl chum zong a hau ko, a hmaan thil suk zong a hau. Ki rian ngan pi hoi chia pot ko se maw? Khai dum ti tuai le inn chungkhar inn thian rawl chum thil suk le khai tuk tak a herh lo salo, a hau lo salo, a hau ve ko. Nain cheukhat nu le hna cu kha bantuk lawng te kha an buaipi tuknak ah an fale ca hrimhrim ah ca an nei ti lo. Fale caan pek hi a biapi cem a si. Pathian bia in cawnpiak ding, thla campi ding, cuticun ṭhutpi tuahpi ding timi hi a biapi cem a si timi kha a donghnak i caan a von neih si le caan pe ai tim. Ai manh lo si le caan pe ai tim ti lo. Kaa manh lo, kaa manh lo a ti lengmang i family caah, fale caah, nupi caah, pasal caah caan an nei kho ti lo. Zei le zei si an i buaipi peng. Mah ca pei Psalm number 119 ah khin relnak 37 ka van rel piak ta lai. Psalm number 119 relnak 37 ah. Hitihin Psalm caṭialtu nih a thlacamnak cu a si. Santlai lomi thil kha biapi i ka rel sual na hnga lo ka bawm a ti. Bia na ka kamh bang khan ka cungah ṭhatnak tuah ko. Nangmah an ṭihtu hna sinah biakamnak na tuahmi cu na sal keimah cung zongah hin tlinter ko ti. 36 in ka van rel chap lai. Rumnak nakin na nawlbia zulh kha ka duhter deuh a ti. Rumnak nakin vawlei nuamnak nakin vawlei minung hna nih an kawlmi thil nakin na bia ngaih i nangmah duhnak zulh kha ka duhter deuh ko a ti. Zafana te von ka zulh piak santlai lomi thil kha biapi i ka rel sual na hnga lo ka bawmh kai lawm. Bawipa san a tlai lomi kha biapi ah ka chia i ka buaipi na hnga lo caan ka pek na hnga lo ka bawm ko ka thlarau mi ka awn piak ko tiah thla a cammi a si. Cu thlacam ning tein atu kan nih cu biapi cem a simi innchungkhar caan pek kan tlolh. Kan nupi le caan pe kan tlolh. Kan pasal le caan pe kan tlolh. Kan fale caan pe kan tlolh. Tati ka von khan ta lai. Ka sining na kan theih bantuk in thawngṭha chim tu ka si evangelist ka si khual ka tlawng tuk. Ka nupi ka dawt lo si lo ka dawt tuk ko. Ka dawt tuk ka si khawh tawk in ka dawnnak ka langhter. Ka hmurka in ka langhter. Laksawng cawkpiaknak in ka langhter. Rian bawmhnak in ka langhter. Ka si khawh tawk in kan nu cungah dawtnak langhter in dawhzia thiam ning kai tim ko. Khual ka van tlawng i voikhat cu zeitik lio ti ka van chim lem ti lai lo. Khual ka tlawn caan caan ah hin zarh hnih ka rau caan um, zarh thum ka rau caan um. Atu nu kai timmi cu zarh hnih cung zarh thum cung cu zeitik hmanh ka tlawng ti la lo timi a tam cem zarh hnih lawng si ko seh tiah khan kaa timmi kha sem. Tu hlan a hlan lio ahcun kum I mean thla thum na ka rau caan um Kawlram mission ah ka va tuan si ahcun. Cuticun khual ka van tlawn ka ngai tuk ve fall chung zong ei ka dawt kan ngai tuk kan nu kan ngai tuk tiah a phunphun in ka dawtnak ka ngainak ka van langhter. A tak in ka van tlun tikah cun eh tiah lunglawm tein nikhat ni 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 thum ni li ni nga caan caan ah zarh khat inn ah ka um zarh hnih inn ah ka um. Cuticun kan um ṭi caan te ah khan rawl na kan ei ṭi bia na tawite kan van ruat ṭi. Nain nu hi cu pa nakin bia ruat ṭi nan duh deuh ko. Salo maw nu vialte? Biaruah ṭi an duh deuh ko. Cu tluk in ka si kho tawk in ka dawt ko ka ti nain nu le va hi biaruah ṭi a nuam cem caan cu ihkhun cung te ah khan ihlan khi a si. Nu pawl nu kim nih nan duh cio ko lai ti ka zumh ko. Nan kei nih caan ka rak pek lo sual. Bia ka van ruat ṭi man ah minute pakhat pahnih man rau lo ka ba. He cun mission rian ṭuannak ah online in siseh ministry ka ṭuannak online in maw 7 minutes ca siseh thawngṭha ca siseh Khetchat tiah rian ka ṭuan, innchungkhar rian zong kha ka ṭuan, keimah tawk te ka hoi tuah pah ve ko. A dang vialte cu ka si khawh, ka thluak nih a hngalh tuk ka hoi tuah nain. Cuticun nuva pahnih tein zeidang man tuah lo tein caan von pek i biaruat ṭi ding caan ka philh. Ka philh i ka pek lo. Ka pek lo tikah kan nu a mithmai ṭha kho ti lo. Sia mithmai ṭha hnga lo tiah ka ruah. Zia bia chia cu ka chawnh ṭung lo. Kan dawt tuk ni che ka ti fawn. Ka ku che ka hnap che a phunphun in ka dawhnak ka langhter zongah a mithmai ṭha kho lo. Ai lawm kho lo. A donghnak ah cun a rak i phuang ve cang. Midang ca cu caan na pek. Kawlram ca, Naka Mission, Malaysia, TGM, Crusade kong, online ministry ya caan na pek, phone na chawn nain minute 20 30 na rau. Keimah tu cu biaruah ṭi ding caan na pek bal lo. Na tuah hermi vialte na tuah dia ka ba na ti, tuan na ka itak fawn. Tiah kha a van ti. Ai ka a va hmaan dah. A va hmaan dah ka ti. Nu le va hna, nu le pa vialte hna, thil fate ruangah hi cu a biapi lem lai lo tiah kan ruah sualmi thil fate ruangah zawnnak nganpi a chuah khawh dakaw. Nuva kar ah a ngandam lomi maw cu ka von thei hnu ah ee nan thei cia ko lai ka zumh ko. Kan nupi le hi Pathian khawh in cun kan pasal le hi caan pek hmasa a pahnihnak biapi cen si vawlei cungah. Pathian in pakhatnak si, kan nupi le pahnihnak si, kan fale pathumnak si. A number ka von chim si ah kan family maw? Nan kan nih tu cu von zoh. Kan nupi kan pasal len nakin kan fale nakin zeidah caan na pek peng nangmah te na theih ko lai. Thil dang hi na tuah peng lengmang ca thil suk na ti che, inn rem na ti che, ramtan na ti che, nawn cek pek e, dum e na ti, bil na pek e, shop na ti tuk nak ah na pasal ca ca na nei lo, na nupi ca ca na nei lo, na fale ca ca na nei ti lo. Ma cu chungah kum kha nu kum kha a liam a liam a liam i a donghnak ah cun na hngalh lo kar ah khan cuticun nan family ah khan nan i hla chinchin i zawnnak khan nikhat nu nikhat a fak chinchin a ngan chinchin. Bawipa nih fimnak in pek cang ko seh. Mah ca hi ti ka van chim lai. Pakhatnak Pathian hi biapi cem. Pahnihnak na family hi biapi cem. Cucaah na family nakin caan dang caan pekmi hi balance zia thiam dingah ṭha tein nan caan schedule suai ve u. Na Khrihfabu nak zong in na family caan na pek tam deuh ding a si. Cucu Peter ka ngaithiam Timote cakuat chung chimmi si cu a family man a hruai khawh lo ahcun zeitin ah a Khrihfabu hruai khawh lai ti. A family man a cawnpiak khawh lo ahcun zeitin ah a Khrihfabu a cawnpiak khawh lai ti. Khrihfabu a hram thawknak cu innchungkhar in si cu. Chungkhar kip kan dam hnu lawng ah pei Khrihfabu pi a dam khawh lai cu. Cucaah ka chim pengmi cu Khrihfabu damnak caah chungkhar kip kan dam hmasa a herh. Chungkhar kan dam khawhnak ding caah nuva kar ah kan dam hmasa a herh. Nu le va kar i kan dam hmasa nak ding caah kanmah pumpak cio hrimhrim kan dam hmasa a herh. Nangmah hrimhrim na dam hmasa a herh. Cucaah na Khrihfabu thlen seh, na family thlen seh, na nupi, na pasal, na fale thlen seh ti na duh ahcun nangmah kha i thlen hmasa. Hallelujah! Na ruah ning i thlen, biapi ah na chiami first priority na chiami pawl kha i thlen cang law family tu focus ve cang hna u sih. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. A herh lomi thilri le hnipuan le ṭukṭak men ah khan na caan pek tuk ti hlah. Na fale tu ah caan tampi pe ko. Nikum zongah tawite kan chim ko. Ka nol ṭhan lai tawite ka bia a donghnak ka vun phan cang. Nan fale hi a tam cem nan um ṭi hmanh ah kum 18 an kum tlin lai tiang lawng si lai. An kum an tlinh cang hnu ah cun cu kum tlin lan chung vialte Pathian duhning in lam na hruai lo ahcun an in tlaihchan lo ahcun kum tlin le cangka an zaam tak colh te ko lai. Mah caah thil dang vialte nakin Mah le family cio caan pek ve cang hna usih. Hallelujah. Usa pek palh ti hna la usih tiah ka van chim duhmi a si. Pa le vialte hna, ka u le vialte hna, Khrihfabu biapi ko e, ram le miphun zong a biapi ko e. Nain na Khrihfabu le na miphun nakin na family hi a biapi deuh timi hi tuzan ah langhter ka van duhmi hi si. Na pawng ummi kha van chim, na family hi thil dang vialte nakin biapi deuh van ti ta. A donghnak bik pariannak ka van dihter cang lai. Pariannak cu hitin a si. Chungkhar a zawtertu a ruang cu Pathian zong a dawt lo, family zong a dawt lo mi nu le pa ruangah chungkhar an zaw. Ka hmuh balmi patung cheukhat pawl khuaruahhar bak hi ka van chim ta lai. Bawlung chui ding tiah cu a huam khawh ning a hawi le kom pawl he caan pek a huam ning ngasio ramvei bawlung chui ti bantuk paih zoh ti bantuk maw kha bantuk tuah ding ah cun aa mat lo ti um bal lo ai nuam kho taktak si. A nupi a fale caah cu caan pek zong a duh lo nupi family dawt bak lomi patung nutung pawl an um. Tuzan thawngṭha a ngaimi vialte ka hmun ah seh online ngaimi seh hal kan duhmi cu question pahnih. Na family na dawt taktak maw? Na nupi na dawt taktak maw? Na fale na dawt taktak maw ai? Na Pathian na dawt taktak maw timi hi i hal ve cio dingah hal kan duh ngai. Zei ruangah ti ahcun mi kip cu salah cheukhat Lai nu Lai Lai pa pa ka van char ṭhan lai. Pa an mindset an ruah ning cu Lai pa cheukhat cu tlangval von chuah mi nih nupi ngei ruangah ka nei ve hau an ti ka kum tling cang caah ti bantuk men in nupi a hoi neih ve nupi neih ka cu cang ti ruang mi nupi neih mi an um nupi von neih tikah fa ngei lo ahcun an ti fa an hoi neih sawhsawh mi nih neih ruangah neih ve ti bantuk men nupi a nei fa a nei na a nupi zong a zohkhenh lo a fa zong a dawt lo in nupi zong caan pek lo fa zong caan pek lo rian hoi tuan i bil hoi pek i amah um i um i cu bantuk in a ummi Lai pa le kan tam taktak si. Cu lakah tuzan rami cu nan si lo caah upat kan in pek hna. Nupi nei fa ngei hi tlak rian ṭuan si lo. Si lo maw? A phung bantuk men si lo. Bawipa nih dawtnak ding caah le dawt zia thiam ding in cuticun Pathian duhning tein Pathian pennak sunparnak langhter ding ah khan a kan pekmi cu a si. Hallelujah! Mah caah kan nupi le kan vale, kan fale, kan chungkhar dawt cikcek ve hna usih. Cu dawtnak cu automatic in a rami si lo. Nangmah nih dawt ding in naa timh hnu lawnglawng ah a rak ra dingmi thil cu a si. Dawt ding in nai timh hlan lo chung, caan pek ding in nai timh hlan lo chung, chungkhar dam ding in nai timh hlan lo chung, na duh taktak hlan lo chung cu a dam bal lai lo. Le mah caah list kha von zoh chun law chungkhar a zawtertu nu le pa nan dihlak cu nan si lai a dihlak cu na si fawn lai lo nan cu lakah na sining pa zeizat dah ai tel sual thlarau mi cawmi maw na si sual silole theih ko bu in tuah huam lomi a tha thumi nu le pa maw na si sual silole cawn a huam bak lomi nu le pa maw na si sual asilole nupi le fale cawnpiak amin dawt zia thiam lomi maw na si sual asilole zai tukmi kan fale chungkhar ah he tiah zai lengmang i sik lengmang mi nu le pa man an si asilole usa pe pekmi priority pakhatnak chia palhmi man a si sual van i check ta law van i dap ta law na sining naa fian a si ahcun cu na chambaunak cu na tha dernak cu tuzan ah Bawipa bochan bu tein nun remh cang hna u sih law kan theihmi Pathian bia cu a takin kan nunnak ah hmunhma pek u sih law Thiang Thlarau bawmhnak in nun thlen ve cang hna u sih. Hallelujah! Sile zaangfahnak te ka van thliat te lai thla ka van campiak ka van dihter cang lai. Ka family, ka chungkhar, kan nuva kar ah a ngandammi chungkhar si ka duh ko tiah a duhmi paoh ku van thlir ta usih. A ngandammi chungkhar si kan duh cia ko. Amen. Thank you so much. A pahnihnak ah kan family a dam khawhnak ding ca a si ahcun zei bantukin a man fak zongah a herh ningin ka cawlcang cang lai, caan ka pek lai, man ka pek ve cang ko lai tiah aa timmi kum van thlir ve cang u sih. Amen. Thank you so much. Ka lawm. Cucaah a takin man pek ai timmi taktak cu a takin an dam bak ve. Hallelujah. Siacawm na chambaunak na sining nai fian si ahcun Bawipa sinah ngaithiam nawl. Bawipa na ka pekmi a sunglawi tukmi chungkhar nupi pasal fale chungkhar tu pepi ah chiah loin thil dang ka buaipi sual. Hnipuan, inn le lo, ṭhutdan, cabuai, ihkhun, innpi, coka, dum, mawṭaw, thilri kha bantuk nunnak nei lomi ah kan buaipi sual ruangah kan fale kan tlolh cang. Tangka le rian ah kan buaipi sual ruangah kan family kan tlolh cang. Cucaah chungkhar kan zaw chinchinnak a si. Kha bantuk in chungkhar a zawtertu nu le pa dirhmun in tuzan i sin thawk in cun chungkhar a damtertu nu le pa si ve cang hna usih. Hallelujah. A herh ningin man na pek i na kal hlan si ahcun a takin nangmah thawngin na nupi a dam ve te lai. Nangmah thawngin nan fale a dam lai. Nan family a dam ahcun a dammi family umnak Khrihfabu a tam chinchin ahcun nan Khrihfabu zong a rak dam ve te ko lai. Cucaah Khrihfabu pi a damnak ding caah kanmah le pumpak pakhat cio family cio dam hmasa hna usih. Kan family a dam khawhnak ding caah pumpak pakhat cio dam hmasa usih law Pathian duhning tein kal hlan hna usih. Sile kan dihlak in kan dir hna lai te. Pumap thlacamnak kan nei hna lai. Tuzan nan theihmi Pathian bia he pehtlai in na sining, na chambaunak, na palhnak nai hmuh a si ahcun zei ruangah dah na family an dam lo ti Pathian bia in naa fian a si ahcun na sualnak i ngaihchih. Cun Bawipa bochan bu in bawmh hal in thlacamnak ngeih. Bawipa tuzan ihsin thawk in a tha thutmi nu le pa si ka duh ti lo. Theih sawhsawh men i kaa lawng i chimmi nu le pa si ka duh ti lo. Keimah hrimhrim nin nun in tette ṭha zohchun tlakmi nupa si ka duh ve cang. Ka bawm ko Thiang Thlarau lam ka hruai ko ka thlenpiak ko. A biapimi tu santlai lomi tu si loin a biapimi tu a buaipimi ka si khawh ve nak hnga ca fimnak ka pek ko tiah kan dihlak in pumak thlacam ṭinak kan nei hna lai i cun a sau bik thlacamnak tu in amen kan sawm lai. Dawhnak thlacam kha na thiah cang maw? Senior senior kan pastor pa thlacamnak thluachuah pehnak kan caan kan dihter te lai maw? Sia cu kan dihlak pumak thlacam ṭinak ngei hna usih.